Beli. Ampunang parkir driki nggih. Parkirnya becik nak niki nggih. Wih, gawat kan leman ini. Ih, bahaya aké parkir dini. Santai, santai, Pak, santai, Pak. Gawat kan nani. Wih, ini medal. Wih, cicing ini. Eh, Wit. Tong nani, gara-gara nani awaké mati main game. Tong, cai lé. Timpal pada makarapan dini ci ngoyong main game. Puyangan tunas aké, Not. Matan aké kiap. Apa di ci ibi? Ci to i kacir to ajak minum aké ibi. Eh, ci sapang bisa minum gén cai, Not. Nari akul mencret cai ibi. Téh poci, Not, karena aké lengeh. Eh, cici. Apa minuman ibi? Cang ajak-ajak cai. Asal nau, lén-lénang awaké. Kéwé ali awaké. Men kudiang, aké nak sing terencana bertawa lakar ngayah. Bapak kéto, bapak kéto bunga nani ni. Cing empok bunga nani ni. Wih, itu empok nani matan aké kiap. Kenapa deh nani mai? Aduh. Awaké kedek di masa zaman dulu. Nyén? Ada cai banjaran awaké. Cicing gayané. Mara meli Nmax cai, gerem-gerem di muka umah awaké ni. Empok bungutné, sikat tendasné. Apa empok nani? Gedé kaki yang nani, bawa awaké pila gang. Ih, takut nani. Takut cicing. Ibi 2019 nawang takut nani. Gedé kaki bahasa awaké nani, cicing. Itu ngeroyok ya koné aja teman itu. Cing, piratan itu. Cerik awakné. Kon nasi nah. Sila timpal, mai sekai cicing itu, mai. Ngalih dulu besik nani ngajak timpal. Ya, aké nepuk tendas kleng gitu. Kolo matané. Ih, cicing nepuk takut cai. Ayang gati babané gedé selem nani. Cicing, tendasé bu. Cing, kan orang gedé nih. Mesti tapok raksasa itu, cai. Matané gedé-gedé, calang dawa-dawa. Nyaké. Tong, tapel takut ini piratan ini. Tong, nih, nih, tuli nih, lu. Gus, apa sih katuturang nih? Tiang mirengang ada jeg kasar-kasar gati tuturé jak dadu nih. Sing nawang nih pura nih. Di pura nih, dia ngomong kasar-kasar gitu. Nah, iraga di Bali nih perlu masih melajah bahasanya alusan, dia melajah bahasanya kasar dogén. Nah, bahasa itu nah ada tingkatannya, ané madan sor singgih bahasa. Nah, ada bahasa alus, ada alus singgih, ada alus madya, ada bahasa kepara, ada ané kasar, dong ada ané kasar né anggona di pura. Nah, iraga perlu melajahin apa ané anggon di pura yéning ngomong. Nah, yén di pura tu perlu iraga nganggon bahasa ané alusan, bisa né bahasa alus. Iya, yang bisa, Pak. Kéweh, Pak. Kadang sai né nganggon bahasa bléléngan. Jeng, Dot. Belajar dong, Dot, ya, Pak. Jeng, apa belajar? Awang tiang nani aké dén, Pak. Nah, né perlu ané tawang nih kan. Jani di suang-suang désa tu anak suba ada penyuluh bahasa Bali. Itu patutné nih, ya dadu né belajar pang nawang mabasa ané alusan, ini nganggon di pura. Tempatang nganggon, tongosang nganggon bahasa, pang sing terus nganggon bahasa kasar dogén. Yén dini nyén ci kuné penyuluh ya, Pak? Sing nawang penyuluh ya né dini. Busan anak ngenah ya dini bareng ayah. Kan do apa ya?